Bayab song tini ang norokno kaisa belai kheno khnato kothoma sawi khnarenai o kothoma 2016 bisio Divya Khusla Kumar ni therma bai Sanam Re bollywood movie release khlaijaka kothoma belai kheno emotional bo ungo o kothoma o chela bai bwrui asukeno hamjaklayo haiphono borok khorok ni khe tongoi manlaya hindi khe kothoma no puilani simi paithak jora khnawi neleyane o kothoma wngkha akas mungoi khorokja chelani Akas Mumbai ni kaisa private farm o job khlaio. Akas salbrum no wana Mumbai kuplung. Tamni hunke Akas ni boss bono belai kheno jolijago tei Akas bini promotion ni bagai bo bini boss no kha kjang renani chaitogo. Tei abo haikeno Akas ni langmao wngwi tongo. Salcha Akas ni buma bono phone khlaikya tei bono saka bini buchuni sak asuk hamya hinui. Oko khnawi Akas bini buchuno naina bagai bini dolikhor donakpur o thangui payo Akas cheraipuro donakpur o bini ama babu tei buchuni logio tongo Akas ni buchu wngkha khoroksa photographer tei bini kaisa studio bo tongo donakpur thangmani ulo Akas ni bupha bono sawo bo muchungjago Akas ni buchuni photo studio no tabuk phalui risinai hinui o studio wngkha Akas tei bini buchuni mungui no salkolokma ulo Akas bini nogo phayo Abni ulo Akas studio o thango tei bo bini umor bisi dok jora phuruni kokrokno muitu manjago cheraipuro Akas bini buchuni logio belai no close khe tongo borok gwnui belai kheno gthalai kugo Akas ni buchu borok ni thinang ni kokno nainani runggo salcha bo Akas ni thinang no bo naiui hai hini kok diari sawo borok ni studio ni simi pasoya pri himke aro khoroksa bwrui tongo o bwrui bai no Akas Hamjakma khlainai tei bo okok bo saka borok khorok ni belai kheno hamjaklainai phiaba borok khorok ni khe tongui manlaigla abni ulo salcha Akas borok ni studio ni simi 500 barya priseui himui thango tei bo aro bini slai bo okra bwrui kolokma khoroksano nugo tei bo bono nugui bo mogui thango abni ulo borok ni studio o Akas ni umor bai baksano khoroksa bwrui buchuni logio phayo o bwrui ni mung wngkha Shruti tei aboni ulo terek borok kaham bayap wngwi thanglaikya high school o porimani jorao borok gwnui hamjaklayo aboni ulo jefru borok gwnui ni high school porima payo tei borok ni jefru farewell eba kaklaima sal wnggo Shruti Akas ni bagui borok agi malaima thayo bono naisingwi tongo phiaba yangkhe Akas ni khoroksa sandai phaiwi bono Mumbai ni kaisa college o admission ni bagui tlangwi thango Akas Shruti no sawi bo thangya Shruti no Bwkha methebui klangyawi Shruti bai kok thaisapano salangyawi thangwi payo yangkhe Shruti bono naisingwi tongo tei Akas aro sok phaliya abno nugui bo belai kheno kha khamjago abni ulo Akas Shruti no rutuknani kwbang jaitokha haipano bo Shruti no rutugui manliya yang Akas jefru bini studio no thamugui tongo afro bini boss ni call sokpayo tei bo Akas no bini job ni tikhlai renani kok sawi hoirani khlaio o kokno khnawi Akas studio yakarei Mumbai o thangwi payo tei bini boss bono samungni tikhlai ruwo phiaba Akas bini boss no last chance sano abni bagui bo o company ni kotor contract secure ma khlai renai phiaba je borok ni thani o contract na tongmani o borok bini bihik bai kaklai thangka tei bini company bini bihik Mrs Peblu ni mungui tei Mrs Peblu tabuk Canada ni kaisa exercise camp o thangjak o kok saimani ulo Akas bini job no mwthangna bagui bo exercise camp o thango tamni hingke bo aro Mrs Peblu no impress khlaiwi contract secure khlai mannani bagui aro thangwi belai rutukmani ulo Akas Mrs Peblu bai malayo tei bini soimung wngkha Akangsha Akas Akangsha no impress khlaina bagui bono ireng Hamjakma haike phunugo haikeno borok khoroknwi terek close wnglayo Akangsha ni logi exercise camp o salkisa tongmani ulo Akas exercise camp no achomsa Shruti no nugiriwo tei bo Shruti bai kok sanani naikha hinkeno apro Shruti bono siniya hinui sawo Shruti omo haike phunukka bo belai kapal kaham tei tongthoklangma tongma hai phiaba kaisa camp paimani ulo Akas bai Shruti haino hai hamjaklaifiro borok gwnui kheno thulaikha tei borok ni kwmajak Hamjakma no gtal khlailaifika phiaba aboni ulo exercise camp paikhe no Shruti aroni thangwi payo
haibano akas bono naraknani chaitokha bo saimono borok cherai phuruni simino hamjaklai phaimani tei bono mannani muchungjago bo shruti no belai kheno nango haibano shruti jeng khoroknui tongui manya okok sawi aroni thangai payo abni ulo akas akangsani thani thangai bono beba kokno khulogoi kubui kokno sawi ribayo bo bini job no mwthangna bagoi tei bini contract secure khlainani bagoi se bo ireng hamjakma haike ma phunugo o kokrokno khnawi akangsa aroni thangai payo abni ulo haino hai Mumbai thangmani ulo akasni boss bono job ni tikhlai rinani kok sawo tamni hinke akas bini kokno nargei manliya hake akas bai thangno job ya karnani gosika akas thangna naimani kokno khnawi aroni tei samung khlainai rok borokni boss no salaika borok bo samung ya karei thangai painai tamni hinke borokni o boss belai kheno borok sitra abno nugui borokni boss akas no nakarsanka ti abo haike no bisi kaisa lai thangka akas tabuk bo bujiwi manjagya shruti bono tamni bagai yakar kelangka abni ulo salsa akangsa bobai malaina bagai bini office wo phayo bo akas ni samung sayarokno charinani kok sawo tei bo akas bai baya phaike bo tongnani muchungjago akangsani bisingtei akas shruti no khusmankha hake borok khorokni aro thangka phia aro thangai borok sawi mankha shruti bisi kaisa sikangno aroni kutulkha abni ulo akas tei waisa bini dolikhor donakpuro thango tei bo bini studio ni simi 500 bar yapri sewi himkha phiaba thangte bo aro bathakliya agi bo cherai phuru bathakmani thayo bo teisa bwskango himui thangka tei aro okok bo sawi mankha cherai phuru bo khorokja je bini slai okra kolok bwrui no nugo o bwrui tei ke bo ungui manya o bwrui no akangsa akas bathakma thayo achomsa shruti no malai phika shruti no nugui akas belai khakjangma mano shruti bai akas no kebak laima nugui akangsa bwkha baijagui aroni thangai payo apro akas shruti no saka bo shruti bai thya sak tongnani muchungjago phiaba shruti akas no sawo borok kwnui tongui manya ti bono poknani saka okok khnawi akas wansuka agi high school pori laifuro bo shruti no kok thaisa sayawi aroni thangai payo ti shruti aboni bagui no bono yakul suwi tongo phiaba shruti bono saka bini problem heart disease tumung bini bwkha dakti slaimani hanke bo thwinai abni ulo shruti akas no bini diary phunugo o diary o bo kolokma kothomayung sika bobai akas no tui je bini wish khlaima rokno supungna muchungjago phiaba tabuk abo tei ungui manliya phiaba akas kisa sal shruti ni logiwo wish rokno supungui ruo je shruti bini diary o sima rokno borok khoroknui belai tongthokke tonglainai borok cherai ni simino chakra umor jora kahamke hamjaklai thangnai okok shruti bini diary o sika phiaba terek shruti ni sak hamya ungui thango shruti akas no sawo bo thwimani ulo bini langma kahamke bwskang himnani bagui tei bo okok bo promise khlairika bono naina bagui hospital o ta phaidi hinai abni ulo salcha shruti ni bagui kaisa bwkha mankha hake shruti ni operation ungkha talsa talni ulo shruti hamui hospital ni kifili phayo tei abni ulo bo akas no contact khlainani chaitokha phiaba akas ni phone switch off mankha ulo bo bini kubui hamjakmani bisingtei akas ni office tei Mumbai o thangai bono rutuknani chaitokha phia khorokjafano bono boro tongkha sawi mannai kwrei paithago bo donakpuro sopaikha arono agi akas jaraifuro tonglangmani nokthai shruti aro sopaikeno bini bwkha deg yok sawi bwkha sajakka aproke bo sawi mankha bini bwkha slaimani abo tei ke boniya abo akasni bwkha no shruti wansuka bini langmano mwthangna bagui akas bini baithangni bwkha no se yapari rekha hake shruti akas no belai muitu manjago tei bo kha nangai silakma chawi kabo tamni ke khoroksa bo sawi mannai kwrei akas bini langma sasukha eba accident ungkha o kothoma orono paikha ang norokni takuk Debbarma hake bayapsong kothoma no khnawi ani mokolni mukti klayo norokle bahai ungjakha norok abo comment khlai sadi ti norok o video no sajagui tongkhake norok like khlaidi tei share khlaidi tei ang koinani musungo je ani channel o katal phai tongkhake subscribe khlainani bwskango ang omo haino kothoma video norokni bagui tubui phainai norok jotono kaham kwrwngno tongdi hambai।